いやもう寝てないですよ。寝れてないですか？寝れないよ、上がっちゃって曲をずっと聴いてた朝まで。これはあの別荘地、別荘地っていうか感じに囲われてるんだよね、はい、軽井沢のいいんだよ。泊まるの？You guys did enough rest? Yeah. Can you take a video? Yeah. Thank you. Oh. Hey. So funny. Hi. Yeah. Good. No one's living here. 会長、あそこ帰れます。 You can buy it. I give you the contract. I gotta give you the contract. You like it? Let's go, Max. Aoki Card House. Yeah.全部 PSA が。そんなにいいぞ。This is the best couch. Wow. これは映像では伝わらないけど。このソファーやばいんだけど。ブリーチ。うわぁ。No one's living here. こいつあそこ帰れます。You can buy it. I give you the contract. I gotta give you the contract. You have a chance to buy it. Max, you should buy this. I'm serious.I'm serious. You have to buy this one. I don't know them, but I don't want it to have a. I want to have a neighbor as my friend. Oh, so yeah. Oh, you like it? How much? $6 million. $6 million. $6 million. I talked to my business manager. I want to buy it. If no one buys it, I'm going to buy it. For $6 million, I'm going to buy it. Because I don't want it. I don't want like a neighbor I don't know. Neighbor, yeah. Kind of guy. Yeah, there. Hey, you want a job? Yeah.How deep is it? Almost 20 feet. 20? 16 feet. 16? Makoto! Come on! Come on! Ready?No, yet. Max, you gotta do it.
Go! Let's go! Yo. Oh shit! Ikimasu! Okay, here we go! Aka! Kowa! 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 Seno! Kowa! Seno! Yuzu! だからズボンずっと隠して。いや俺なんか見てんの着てんなと思ってて、言わんとこ。お前さ、また飛び降りさせるから、この下がま飛び降りとか。ここ飛び降りたら全然大丈夫だよね。次どこ飛び降りさせようとしてるんですか。わかんない、まあ、内緒ないし。何かあるんですか。あります。ここの会長気に入ってるとかどういうとこですか。じゃ 色とか、まあ、青が好きじゃん。アンビリストだから、うん、じゃ白と青がいい。だってオレンジもそうじゃん。青じゃん。わかる。ビトンの影ですね、後ろの。ここで いろんなアーティストたちを呼んで一緒に曲作ってるとかね、うん、会長いますよ、ほらマックス2021 10月1日。Max, you're here. Yeah. 2021. Yes, 2 years my ago. Birthday. And then remember, you hurt your hand. Huh? Remember, you hurt your hand mm-hmm. on the rope. On the name. Your hand. You ripped your hand. Ah, yeah. No problem. What is this? Yo. Wow. Pokemon Run. Aoki Card House. Yeah. Aoki's Card House. Right. Yeah, I have like my employees here. Oh. He's trying. All cards, yeah. He's trying to steal. Yeah. Wow. Many cards. Timber. Timber PSA が高いやつだ。そう、PSA が鑑定のやつなんですけど、たまんのランクで値段が、あれやばいやつですか。これすごいわ。これやばい、どうなんですか。やばいやつや。見る人。Yeah, I have a present for you. Really? Oh. Okay, so this is Metazoo. Metazoo. Wow, yeah. Metazoo. Metazoo. Metazoo, so this is my company. Wow. I have my own cars. Mm. Oh, thank you. Wow. Alright. What's your bag? What's YouTube. I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one.
ジャップ。You got this one, man. You got it. Yeah! Oh, that was a good one. What? That was good.ここにロープがあってさ、ありましたね。手がすりむけた。ああ、それで手が。そうですね、もっと。はい、何回か。本物の青木さんか。ファーストクラスだよ。ファーストクラス。Wow, fabric. Yeah, pretty good. Yeah, we, some of them is, are out being.Yeah, going. Yes, they're being, they're out, they're coming back in. Wow! See, it's a. I can't drink all ever. Spray? Steve, he doesn't even drink, Steve. Steve, no man.Is this all friend? Full friend? Yeah, it's like whenever people come over. これがラスベガス最後のショーですよ。ラストショー。
お疲れ様でした。いやー長いようで短い。長いようで短いよね。もう終わりかよって感じだね。約1週間のロスラスベガスの旅が終わりました。いかがでしたか？人生で最高ぐらい楽しかったね。よかったね。あのみさんすごい嬉しそうでしたね。ほとんど胸を撫で下ろす瞬間。ちょっと今後ろでニヤってしてた。心ない。嬉しいでしょ。嬉しいよ。会長になってたけど社長の気分があってさ、はい、なんかそこからブワーンって抜けたんだよね。やっぱあと海外だからね、誰にも見られないし、そんなにあまりそのやっぱフェーズが変わってきたからこそ全然こう見え方が違うとか。そうだね。今まで常にネガティブに見てたけど、はい、あんまり最近ネガティブに考えないね。でも無事にね、青木さんの家にも行って、ちょっとねこうカメラであんまり映らないですけど、あのフェスの話をしてましたね。この計画の話とか、ちょっとなんか一緒にやりたいねみたいな話とかも。でも会長意外ですね、 EDC よりクラブの方が楽しかったっていう。やっぱりなんか初日に席が悪かったじゃん。3日目の方はまだ席良かったから、誰でもよく見えないから DJ はね、うん、隣じゃないかもしれない。うんうんうん。全然なんか EDC の横っちょで踊らせてくれるならいいよ。人どうですか、あの仕事的な観点でこれいいなとか思ったことありました？なんか勉強になったなとかだったり。やっぱ全てですよ。何か一つじゃなくて、なんだろう、あんなみんなフレンドリー。ゲーとかやるからこっちの発想、知り合いだっけな、彼らその関係良ければいい。これが日本の皆無だね。変な人に言われるよ、そんなことして。知らない確かに。そうですね、変な人でしょ、日本だと。絶対お料理年上だなって人が踊ってんのかな。見た感じだよ、わかんない、60ぐらいでしょ。日本で60歳クラブ行ってたらなんて言われる。いや正直浮いてるとかって言われちゃいますよね。来年60を迎えます。あの本当に会長が一番元気でしたよ。何年か前のってマローランド一緒に行って、はい、楽屋行ったら全員知り合いなの。どうしてみんなのびのびのびお前誰だって。お前誰なのって思ってびっくりしたよ俺。のびさんの転職。マリアに DJ 呼べって呼べないでめっちゃ俺にガン詰めされてたんで。じゃねえじゃんかバカ野郎。あれ困るよね。困ったでしょう、あのぐらいは。あのちなみにあの時に呼べと言われた人が、はい、さらにきつかったんですよ。会長覚えてます、誰を呼べ、マリアに呼べって言った人。誰あれ、ガンツメされたの。デビットゲッターっすよ。デビットゲッターを呼んでこいって言われたんですよ。いや、お前なんで俺呼んだよっつって言っただけ言われて、それでもうしょうがないから、ゲッターのとこに行って、楽屋行って、うちのボスがですね、みたいな説明して。で、ゲッターもいい人だから、一応話は聞いてくれて、ただその時ちょっとたまたま、あの彼の、クルーに不幸があって、ああすぐ帰んなきゃいけないって言われて、逆に助かった。逆に助かった。理由が理由だから忘れない年ですよ。すごいね、ウィットのジャパンのデビューゲッターは違う意味で。もうマイケル・ジャクソン呼んでこいみたいな。そうですよ。ということでこれからはもうあの、はい、プライベートジェットでなんとお帰り、ゆっくりお帰りになるということですか。次の旅とかってもう決まってるんですか。タイまたタイ。自然の方に行きたいですね。またちょっとタイのこう自然を見に行くぞ、うん、ということで、会長今回の旅もありがとうございました。ナビさんもありがとうございます。ここから飛行機の方に入るんですね。横まで着くんですか。そ
そうですね。おお、すごいね。だいたい借りると、はい、ラスベガスの奥で5年ぐらい前で6000万。え、借りると？東京ラスベガス、ラスベガス東京を、はい、プライベートジェットを借りて行くと、はい、使ってない人ってレンタルするの。6000万。1回で。1回で。うん、1回往復で。ちなみに揺れとかどうなんですか？小さいから揺れそうってイメージなんですけど、あ、そんなこともない。こんなこと見てんの？乗ったことないよ。あれあんまあるもんじゃないですよ。ということで今回ラスベガスありがとうございました。